rydyn ni am chwarae ambell i gêm. Gemau drama iawn. A gemau llwch chi chwarae yn y dosbarth, ar y iard, hyd yn oed adre os byddech chi eisiau. Okay? Felly, beth amdani? Beth am ni ddechrau gyda un o'r hoff gemau i? Sef gwenyn gwyllt. Nawr, mae'r gêm yma'n syml. Y cyfan sydd angen i chi wneud ydy i fod yn wenyn gwyllt. Bzzz. Ffantastig. Allwch chi fod yn wenyn gwyllt adre? Allai weld? Bzzz. Hei, da iawn wir, arbennig. Ond, beth sy'n digwydd wedyn? Wel, y cyfan fydda i'n ei wneud ydy gweiddi llythyren gwahanol. Felly bydd pawb yn wenyn, bzzz, ac yna fydda i'n gweiddi y llythyren, enghraifft, y llythyren B. A wedyn, chi'n gorfod meddwl iawn am rhywbeth yn dechrau gyda'r llythyren B. Ac yna, gwneud llun llonydd o'r peth hynny. Felly, os newn ni fod yn wenyn gwyllt, y bzzz, da iawn, y llythyren cyntaf di B. Felly, mae angen i chi nawr i wneud rhywbeth yn dechrau da B. Dwi am fod yn blodyn. Fi'n trial fod yn blodyn. B am blodyn. Da iawn, beth ydych chi? Allwch chi fod yn balŵn, yn unrhyw beth, balŵn, blodyn, banana. Arbennig, da iawn. Reite, gwenyn gwyllt, chi'n barod eto i fynd? Ydych? Felly, ffrindiau. Bzzz. Y llythyren nesaf ydy'r llythyren Llythyren ffrindiau. Beth am i ni fod yn... dwi'n gwybod. Dwi'n lamp. Lamp sydd yn rhoi golau i ni. Lamp. Beth amdano chi? Beth ych chi adre'n dechrau da Allwch chi fod unrhyw beth yr hoffech chi. Ac yn olaf, newn ni un rown fach arall. Bzzz. Y llythyren nesaf ydy'r llythyren T. Nawr, beth dwi am fod? Fi'n credu dwi am fod yn... Tatws! Dwi'n tatws! Tatws! Allwch chi fod unrhyw beth yn dechrau da te. Felly, yn y gêm fach yna, allwch chi chwarae hwnna ar y iard, yn y dosbarth, adre, gall unrhyw un chwarae hefyd sydd yn gret. Nawr, y gêm fach nesaf ydy, mae Sianelyn yn dweud. Fi'n siŵr felly bod chi wedi chwarae'r gêm fach yma o'r blaen. Fel mae Seimon yn dweud, ond Sianelyn sydd yn dweud heddiw iawn. Y cyfan sydd angen chi wneud ydy gwrando, a os fydda i'n gweud, mae Sianelyn yn gweud, i chi neidio i fyny lan a lawr, fyddwch chi yn neidio i fyny lan a lawr. Ond, os nag yw Sianelyn yn dweud, dydych chi ddim yn ei wneud, iawn? Felly, os fydda ni'n mynd, pawb i gerdded, ond heb dweud y llinell, mae Sianelyn yn dweud, fyddwch chi allan o'r gêm. Iawn? Felly, mae'n syml, ond mae rhaid i Sianelyn i ddweud cyn bod chi'n ei wneud. Iawn? A eto, allwch chi chwarae'r gêm hyn, adre, ar y iard, gyda ffrindiau, gyda mam, dad, mam gi, tytci, unrhyw un, iawn? Felly, beth am gychwyn? Mae Sianelyn yn dweud, pawb i godi breichiau. Da iawn. Pawb i roi breichiau lawr. Hei, pwy nath wneud hynny? Nath Sianelyn ddweud? Naddo, felly os ych chi wedi rhoi breichiau lawr, chi allan o'r gêm, iawn? Iawn, mae Sianelyn yn dweud, byddwch yn seren bop rockstar. Mae Sianelyn yn dweud, newch wneud seren. Woo! Da iawn. Pawb i eistedd i lawr. Pwy nath eistedd i lawr yn fyna? A wnaeth Sianelyn dweud, sa'n meddwl le. Ond da iawn, reit mae Sianelyn yn dweud, pawb i eistedd i lawr. Mae Sianelyn yn dweud, byddwch yn lew. Mae Sianelyn yn dweud, byddwch yn lygoden. Byddwch yn lew. Hei, pwy nath wneud yn fyna nath Sianelyn ddweud? Yn da iawn bawb. Dyna ni, cwpl o gemau drama allwch chi chwarae gyda'ch ffrindiau, gyda'ch teulu adre.